Καταδουθέητες το συναρπαστικό βασιλείο του κόσμου καθώς εξερευνούμε το ερώτημα τι υπήρχε πριν από τον μεγάλο εκρήξη. Φανταστείτε, αν εμπορείτε, μία απεράντε, απέρα έκταση του τίποτα. Ξαφνικά, μία εκρήξη αδιανοητής κλίμακας, ένας μεγάλος εκρήξη γέννατος πάνω όπως το γνωρίζουμε. Ομικρόν χρόνος, ομικρόν κόρος eta ούλε όλα προκύψαν από αυτό το μοναδικό γεγονός. Αλλά τι υπήρχε πριν από αυτήν την κοσμική αυγή, υπήρχε ένα απέρο κενό, ένα εναλλακτικό σύμπαν κάτι που δεν μπορούμε καν να αρχίσουμε να κατανοήσουμε. Το ερώτημα τι υπήρχε πριν από τον μεγάλο εκρήξη. Εκεί απορρίψε επιστήμονες, φιλόσοφους και περίεργα μουαλαγία γενιές. Είναι ένα ερώτημα που δοκιμάζει την κατανόηση μας για τον χρόνο και την ύπαρξη και μας οδηγεί σε μονοπάτια θεωρητικές, φυσικές και αστρονομίας που είναι τόσο ενδιαφέροντα όσο και περίπλοκα. Έτσι, τις ζώνες σας, συνεργάτες του αγνώστου καθώς βυθιζόμαστε σε αυτό το κοσμικό μυστήριο. Καθώς ταξιδεύουμε μέσα από θεωρίες και υποθέσεις του μεθεΐτε, ταξιδεύουμε πέρα από τα όρια της ανθρωπίνης γνώσης σε εικαζόμενα βασιλεία όπου ακόμα και τα πιο λάμπρα μουάλα προσεγγίζουν με προσοχή. Έτσι είμαστε είτε να τεντώσετε φαντασία σας καθώς παϊνούμε στο αγνώστο. Για να κατανοήσετε τι μπορεί να υπήρχε πριν κατανοήσετε πρώτα τον μεγάλο εκρήξη. Φανταστείτε αυτό, περίπου 13,8 δισεκατομμύρια χρόνια πριν, το σύμπαν μας ήταν σε ένα ζεστό, πυκνό κατάσταση σχεδόν ανεπαίσθητα μικρό, μία ασυνεχεία. Στη συνεχεία σε λιγότερο χρόνο από τι χρειάζεται για να κλείσετε το μάτι. Άρχισε να διαστέλλεται γρήγορα, ούτε έτα εκδήλωσε, ούτε έτα εκρήξη αναπτύξης και ενεργείας, είναι αυτό που ονομαζούμε μεγάλη εκρήξη. Έτα μεγάλη εκρήξη όμως δεν ήταν μία εκρήξη στην καθιερωμένη εννοία. Δεν ήταν ούλε που εξεράγησε έναν υπαρχόντα χώρο. Όχι έτα μεγάλη εκρήξη ήταν έτα ταυτόχρονη δημιουργία ούλες, ενεργείας, χώρου και ακόμα και του ίδιου του χρόνου. Στην ουσία όλα τα συστατικά που αποτελούν το σύμπαν μας. Ούτε έτα θεωρία της μεγάλης εκρήξης, είναι έτα ουραίος αποδέκτη εξεγέση για την προελαίωση του σύμπαντος. Υποστηρίζεται από μια πληθώρα αποδείξεων, όπως έτα κοκκίνη μετατόπιση των απομακρυσμένων γαλαξιών και έτα κοσμική ακτινοβολία υποβαθρού μικροκυμάτων. Έτα κοκκίνη μετατόπιση μας δείχνει ότι το σύμπαν εξακολουθεί να διαστέλλεται σήμερα με τους γαλαξίες να απομακρύνονται ομικρόν ένας από τον άλλο. Έτα κοσμική ακτινοβολία υποβαθρού μικροκυμάτων. Από την άλλη πλευρά, είναι σαν την βρεφική φωτογραφία του σύμπαντος, μια στιγμή η έλευση του κόσμου λίγο μετά μεγάλη εκρήξη. Ωστόσο, όσο πλήρες και εμφανίζεται έτα θεωρία της μεγάλης εκρήξης, ούτε μας αφήνει ακόμα με μία απορία. Δηλαδή ότι γνωρίζουμε ότι μπορούμε να παρατηρήσουμε και να μετρήσουμε σε κίνηση με τη μεγάλη εκρήξη. Αλλά τι γινόταν πριν από αυτό, τι υπήρχε πριν από όλη την ούλε, την ενεργεία, τον χώρο και τον χρόνο. Έτσι αν έτα μεγάλη εκρήξη σημειώνεται κίνηση του σύμπαντος μας, τι υπήρχε πριν από αυτό. Έτα ιδέα του πριν την μεγάλη εκρήξη μπορεί να είναι εμπεδοητική. Τι σημαίνει να λέμε πριν όταν ομικρόν χρόνος όπως τον γνωρίζουμε ξεκίνησε με την μεγάλη εκρήξη. Είναι σαν να ρωτάμε τι υπήρχε μπορέα του μποραίου πόλου. Έτα εννοία του πριν μπορεί να μενισκεί στον ίδιο πλαίσιο που την κατανοούμε. Έτα συμβατική μας κατανόηση του χρόνου είναι γραμμική με μια σαφή ακολούθεια που συμβαίνουν το ένα μετά το άλλο. Αλλά ούτε έτα κατανόηση προέρχεται από την μεγάλη εκρήξη. Το σημείο όπου ομικρόν χρόνος και ομικρόν κόρος όπως τον γνωρίζουμε ξεκίνησαν. Έτσι, όταν ρωτάμε τι συνέβη πριν από την μεγάλη εκρήξη, προσπαθούμε να εφαρμόσουμε τη γραμμική μας εννοία του χρόνου σε μια περίοδο που μπορεί να μην ακολουθεί τους ίδιους κανόνες. Ορισμένες θεωρίες υποστηρίζουν ότι το σύμπαν μας είναι απλώς ένα από πολλά σε ένα πόλου σύμπαν, καθένα με τη δίκη του μεγάλη εκρήξη, αλλά προτείνουν ένα κουκλικό σύμπαν, όπου οι μεγάλες εκρήξεις συμβαίνουν ζάνα και ζάνα, καθιστώντας την εννοία του πριν κουκλική αντιγραμμική. Αυτές είναι μόνο θεωρίες και είναι μακριά από την αποδείξη, αλλά προσφέρουν ενδιαφέρουσες δυνατότητες για το τι θα μπορούσε να σημαίνει το πριν την μεγάλη εκρήξη. Δοκιμάζουν την κατανόηση μας για το χρόνο και μας αναγκάζουν να σκεφτούμε εκτός των συνηθισμένων μας πλαισίων αναφοράς. Έτα εννοία του πριν την μεγάλη εκρήξη δοκιμάζει την κατανόηση μας για τον χρόνο και τον χώρο. Μας προσκαλεί να ανοίξουμε το μυαλό μας σε νέες ιδέες και δυνατότητες, και μας υπενθυμίζει ότι έτα κατανόηση μας για το σύμπαν εξακολουθεί να εξελίσσεται με πολύ περισσότερα να ανακαλύψουμε.
Oi theories kai oi casies gia tutiu perché prina poton megale crexe catacluson ten epistemonice koinoteta. As exeta sume oris menes apo autes, e contas catanaoti ainaia come e castices kai denecun epibebaiote. Prota ola, uparche tu cuclico montello, ute eta theoria upodelone oti tu sumpan den zekinese aplos den uparxe tu miten megale crexi. Ant autu protenae oti tu sumpan dianue ateleotus cuclus periodon epectases kai sustoles. Oto semaine prinapoten megale crexi da emporuse na uperque ena alo sumpan, paromoiome tu dicomas, pu eke susperothe se en microsemeo monogiana ecrage kaina epectade zana. Eta deutere theoria pu da exeta sume enai eta theoria ton polaplon sumpanton. Auta eta idea sage mia enoia pu enai ligo duscole na catanoethe. Proteinae oti tu sumpan mas, pu genetheke apote megale crexi. Ainai mono ena apopola pithanos apera sumpanta, se auto tu megalo astricotopio cate sumpanda poruse na eke tus dicus tu nomustes fusices, ten dice tu ulicai te dice tu megale crexi, as anaferthumis e montela quantum mechanices barutetas. Autes oi theories prospathaun na susfixe taus corustes quantum mechanices, pu ascoletai mitu polu micro, caites genices sceticotetas, pu ascoletai mitu polu megalo. Se oris mena apo autata montella, eta enoia tu chronaopos ten norizum stamatana uparque stosemeotes megales crexis, epomenos narotameti the printen megale crexi genetai mia anoesia, san narotameti uparque borea apoton boreo polo. Autes oi theories, para tu endiaferon taus, tenec huna come apodeichthe, afenontas tu erotema anoectogia exerionis. Eta anazetese gia tuti uperque printon megalo crexi sunekizetai, sto megalo upadi tu sumpantos, cade nema putrabame se tu ligeena allo musterio, odegontas mas batuteras to upasma tu sumpantos mas. Semera, oi epistemones axiopoiunte dunametes proegmenes technologias caiton cainotomon epistemonicon methodon giana exerunes un tenerote se pue che apascole se olos apoten auge tu chrono. Tiu perque printen megale crexi, skefteite auto. Briscomastes sten acrogonia mias neas epoches, sten epistemonice anakalupse. Exeta zume tu sumpan me oloena kai pio exeligmenia ergalea, opos tae scura telescopia pu exeta zuntis apomacrusmenes gonies tu sumpantos, kai toscabanticus upologistes pum porunna prosomoionun periploca cosmica fenomena. Me autata ergalea, archizumena antilambano mastetu sumpan mitropos pu oi progonoi mas dam porusan mono na oneriutun. Ala otodenenaiana taxidi monachicon exeruneton. Oki, ainai mia sun ergatike prospataia. Oi epistemones apodia fores edicotetes enonontae sugentronontas tis noses kai ten emperognomo sune tuus giana othes sunta oriates noses mas giato sumpan. Exetazun theories pu procalunten catanoese mas giaton chronocaiton coro. Opos ten enoia tu polusumpantos et ten idea otito sumpan mas enai mono ena apopola. Ostoso paratis caluteres prospateies caitis pio proegmenes technologies mas eta erotese paramene, tiu perque printen megale crexi. Ainai mia erotese pu procaleten catanoese mas gia tu sumpan caitedese mas se auto. Ainai mia erotese pu mas proscalena exeriune sume. Namathume caina anaptucthum. Ainai mia erotese pu paraten poluplocotetes, sunekizume na anazetume me acatapauste periergea. Eta alethea ainai otiden uparcun acome oristices apantheses. Ala auto enai autopucane auteten anazetese toso sunar pastike. Cade theoria, cate anakalupse, cate anapantete erotese enai ena acome bemase auto tu apisteuto taxidi exereuneses. Catos butizomaste batuteras to agnosto, den anakaluptume monoperisotera gia tu sumpan mas. Anakaluptume perisotera gia tone auto mas. Enom pore namen ecume acome oristices apantheses. Tu taxidi gia natis apocalypsume enai exisusunar pastico. Loipon ti uperque prina poton megalo crexi. Eta apantese paramene ena apota megalutera musteria tu sumpantos mas. Cathos taxi depsame mesa apoto sumpanse auto tu binteo. Exeriunesame ten catanoese tu megalu crexi, skeftecame ten enoia tu prinzapo auto, kai diascedasame dia forestieris kai icasies. Anakalupsame otitu prinimporei na menu parque can miton tropo putu catanum. Putiste cames ten idea cuclicus sumpantos, kai acoma caiste suntete enoia enos sumpantos pugenaton autotu. Ostoso, para oles autestis sunarpastiques theories, eta erotese paramene.
Tiu perke prin apo megaloekrexe inai ena anoiktopedio eriunas, ena pasulpu oi epistemones se olokleroton prospataun na topothetesaun. Kato sunekizume na erotometha, na theorume, plesiazume pio kontasten katanoeseton proeliusion tusum pantos mas, apokaluptontas pitanos mustika pu, temporusanna alaxun ten antilepsemas giaten pragmatico theta. Sas eucharistume giatesume toge sas se auto tu diastemico taxidi. Paracalo egrafete giaperiso terra binteo katos sunekizume na exeriunume tamusteria tusum pantos mas mazi.